Bagaimana tips untuk mendidik anak agar tidak pacaran, padahal HP tidak punya? Tapi suka curi-curi HP orang tuanya. Nyan bisa-bisa diikot ureuëng syik. Karena ureuëng syik jameun meunan kadang seutôt lé aneuëk. Aneuëk hana pakai HP. Tapi saya na pertanyaan, phon peugah hana pakai HP. Ha? Lagée cerita ureuëng dang imum baroe sian. Ha? Nya, meunyoe lôn dang imum takot maté. Ha? Aneuk dong peugah, jeuet lôn dang imum, pi ukeue. Bék neuyue dang lé seb nyoe sigoe. Phon geupeugah gobnyan akan maté, dok ka geupeugah gobnyan udeb lom. Ha. Kiban cara HP hana pakai, cuma geujok lé ureuëng syik. Nyan meudatanyong, na ipakai HP ureuëng syik meusimalam beungoh kadang, ha. Ureuëng syik watée keunan éh kadang geujok HP keu aneuëk. Aneuëk meujaga sampai beungoh pakai HP ureuëng syik. Hai HP roh hana mai. Jadi cara jih butuh pengawasan, pengawasan keu aneuëk, bék tabi peuluang kan. Nyoe tabi peuluang singoh ka hék. Meunyoe até kamoe kumat, nyan susah that untuk tapeupisah. Yoh gohlom jauh berjalan, nasihati lé. Nasihati, peugah lé tujuan utama teungoh fokus belajar. Bék tabiarkan, bék tapeubiyeu keu meusace. Nyang tapeubiyeu, sabab jih dari siuroe keu siuroe nyan hana tasadari nyan. Watée até kamoe kumat, susah untuk tapeupisah. Solusi jih paléng meukawen. Nyan hana meukawen ka keu iplueng. Di cara jih jiôh-jiôh hari taingatkan, tapeugah peue nyang leubeh peunteng. Persoalan nikah bah tanyoe ureuëng syik nyang singoh kalon teuh jodoh nyang cocok kan. Ha, mungkin tanyoe ureuëng syik takhianati aneuëk, pasti tapiléh nyang terbaik. Ha, tapi insya Allah meunyoe tapeugah gét-gét patéh. Tapi kunci jih bék biarkan watée ka leupah. Nyoe ka leupah, até ka meukumat, ka susah untuk tapeupisah, ha, ka teubayang-bayang sabe nyan bisa pungo. Tapi meunyoe jauh-jauh hari, jauh-jauh yoh gohlom berjalan jiôh hubungan awaknyan, ha, nasihati ju beubagaih. Dan tanyoe ureuëng syik harus beubisa melihat kondisi aneuëk, beupeuka. Dia kan na pernah syik galak keu ureuëng inong jameun kan? Ha, kan teuingat kiban perasaan hari-hari tanyoe di saat tanyoe jatuh cinta. Artinya kan bisa tapantau bak aneuëk, pakon aneuëk tanyoe meuriem laén awak nyoe. Pakon galak menyendiri. Pakon tiba-tiba ka ikhém sidroe, pakon tiba-tiba jih lagée ureuëng teungoh berbunga-bunga. Nyan kan tabeupeurokon perhatian tanyoe ureuëng syik taeu kondisi aneuëk. Dan aneuëk harus watée ka kondisi lagée nyan harus taajak bicara. Hanjeuet tanyoe jaim ngon aneuëk jaga image. Enteuk ngon aneuëk pih jaim hana peugah haba, enteuk peurokon jaga image tanyoe sebagai orang tua. Ha, hana jaga image kon ngon aneuëk, ngon aneuëk pun jaga image. Hai mah han geubi berlebihan kan, batas-batas mantong lam, selama mantong wajar, hana masalah tanyoe bercanda ngon aneuëk, canda ngon aneuëk. Meu Nabi Muhammad mantong geumayang ngon Saidina Husein kan. Malah na lam riwayat nyan Nabi geupura-pura jeuet keu dabbah, geupeuék Saidina Hasan dan Saidina Husein ateueh rhueng Nabi. Jadi kan mayang-mayang ngon aneuëk miet kan jeuet. Na haba Imam Sayuti, "Man lahu sabiyun falyatasaba." Ha. Falyatasaba, falyatasabi. Orang yang memiliki kanak-kanak, maka dipeukana-kana droe. Ha. Makna peukana-kana droe, lagée cerita Rasulullah bunoe. Tanyoe na aneuëk miet di rumoh. Cara tapeuseunang aneuëk, tapeugét droe teuh pura-pura jeuet keu kaméng, tayue ék jih. Ha, pura-pura musu lam bék, musu, ha. Jadi galak ayah aneuëk miet kan, ha. Moto pih ék tabloe, mah-mah that. Ha, tapi aneuëk miet droe teuh, ha. Hana masalah, ha, hana teucela lam agama buet-buet meunan. Ha, itu lé ék sigoe enteuk tamanoe lé. Jadi, nyang bék meunoe, beurokon taajarkan hal-hal nyang bertentangan ngon agama. Selama hana bertentangan ngon agama, hana peue. "Man lahu sabiyun falyatasaba, falyatasabi," bari. Tasaba, falyatasaba, peusabi-sabi droe, ha, nyan makna. Ureuëng nyang na aneuëk miet maka hendak dipeusabi-sabi droe. Ha, bukan peusabi-sabi droe, di pane miet-miet droe untuk peulalée aneuëk bunoe. Aneuëk miet, aneuëk tanyoe beujeuet keu ngon teman dekat ngon tanyoe. Di meunyoe jih jeuet keu teman dekat ngon tanyoe, bék awai dimeuteman dekat ngon ureuëng laén. Watée na persoalan barang gapeue jih akan dipeugah bak tanyoe. Tapi meunyoe tanyoe tameungon ngon aneuëk miet, jaim meunoe tajaga image, hana takhém, hana tamayang. Watée na hal-hal barang gapeue jih akan dicurhat bak ureuëng laén. Hai peugah bak tanyoe. Ini bék sampai, jangan biarkan anak-anak nyoe mendapatkan tempat tenang di luar rumah. Nyan aneuk hana betah hidup rumoh. Tapi jadikan rumah menjadi tempat yang tenang buat mereka. Jadikan orang tua, kita sebagai orang tua menjadi teman curhat mereka. Bék sampai na teman curhat nyang laén. Nyan nyoe teman curhat ngon ureuëng laén, nyoe ureuëng laén nyan na niat untuk kebaikan, oke, meunyoe hana niat kebaikan, ipupok ngon ayah. Ibi solusi nyang kan, buka deungoe that han. Kaplueng yue keudeh kan. Gobnyan pih lagée hana rasa roh jameun. Ha, ipeugah. Jadi ipubrok, ipupok tanyoe ngon aneuk lom. Ha, nyan tanyoe hanjeuet tabiarkan. Maka tanyoe nyoe ka na aneuk miet nyoe harus beucarông melihat kondisi. Hanjeuet hana tapeureumeun sapeue. Hana meuteumé keuadaan. Hana meunoe enteuk, ka hana peuka tanyoe beupeuka mak ai, kan? Ha, di nyang ka jih tem mita peurumoh bék tapike kapaih ngon droe teumantong. Beumu'oh cara didik aneuk singoh. Hanjeuet ampah ét droe teumantong. Bak singoh watée na aneuk, watée hana peuka tanyoe yah, peuka mak ai. Meunyoe sama-sama lumboi mandua, ha, keu aneuk, ya bayan, aneuk saboh lumboi enteuk. Ya ngon mak sama lumboi, aneuk mita lumboi laén jih.